8 mai, 8 mai. 8 mai, 8 mai. 8 mai, 8 mai. Мыналар қайтет. Ал біреулер бұндай ақша жоқ дейді. Ал біреулер даже не мечтай дейді. Инстадағы достарым ал дейді. Колл-центрдің қыздары күт дейді. Құдаларым алып отыр дейді. Құдашалар торт жеп отыр дейді. Нағашы жұрт күтіп отыр дейді. Құдағиым ол не пеле дейді. Ал 42 мың қайда? Дәулет білет дейді, дәулет білет дейді, дәулет, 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 дәулет білет дейді. Ей, министрлер! Опмай, опмай, мұналарында еке! Чип-чип-чип, чип-чип-чип. 42 мың қайда? Қашан менің саусақтарым ақшаны санайды? Еговқа кірсе дейді, Ембекке кірсе дейді, 2000-ді жіберсе дейді, Иванды берсе дейді. Иван Иванович қайда? Дәулет білет дейді, дәулет білет дейді, дәулет білет дейді, дәулет білет дейді. Сайтқа кіре алмайсың дейді, құрттың ғой тағы дейді, дейді. Ал дәулет ала аласың дейді, жылағымда күлкімде жыным келеді. Сол ақшаға былай қарасаң дым да келмейді. 6.5, 7.5, 8.5, 9.5, 10.5, 11.5. Маза кетті ғой. Коронавирус шығып кетсің ба ағайын? Дәулет білет дейді, дәулет білет дейді, дәулет, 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 дәулет білет дейді. Опмай, опмай, мыналарың қайтет. Ей, келін, жүр кеттік, шай ішейік.